Burns dan bwysau, ildio'r meddiant. Cyfle i'r Iseldiroedd wrth ymosod, a maen nhw'n gwneud hynny. Dyma Lang oddi ar ei asgell! A mae Noah Lang wedi rhoi y tîm cartre ar y blaen i gôl gyntaf dros i wlad. Ddylia Rodon a Mepham ddim gael eu denu, y ddau onyn nhw, i'r un un symudiad. Ti'n gweld yn fama, ffwrdd â fo, jyst newid cyfeiriad, chydig bach yn rhy siarp. Ddylia'r ddau amddiffynnwr ddysgu chydig bach o wers o fan'na. Gakpo sydd wedi bod yn fygythiad. Rodon oedd yn y ffordd tro cynta, ond Gakpo yn cymryd mantais ar yr ail gyfle. Dim gobaith unwaith eto i Wayne Hennessey, ac mae pethau wedi dechrau mynd o ddrwg i waeth i'r Cymry. Gwaith da gan Dan James, Harry Wilson, dod o hyd i Brennan Johnson. Os na gyfle fan hyn, Johnson yn ergydio! A mae Brennan Johnson wedi cael Cymru yn ôl i fewn i'r gêm. Mae'r wal goch yn, yn dathlu, a mae Brennan Johnson wedi cael ail gôl dros Gymru. Wel, 5 munud ar ugain ar y cloc, ac o'n i'n meddwl, da ni'n mynd i gweld cyflymder a symudiad Dan James a Brennan Johnson unwaith. Ond dyma'r eiliad yn deg. Jensen. Rhediad da gan Gakpo. Mae hi ennill chydig o le iddo fo hun. Yr ergyd yn un nerthol. Hennessy yn arbed ac yn ffodus iawn yn cael y bêl yn ôl oddi ar ysgwydd Ben Davies. Connor Roberts. Cyffyrddiad da gan Dan James. Cyfle i Brennan Johnson redeg at yr amddiffyn. Mae'n dal i fynd! Mae'n cael yr ergyd i mewn! Ond yr arbediad gan Cillessen. Ond hanner cyfle sydd ei angen ar Brennan Johnson. Dumfries. Sawl opsiwn o'i flaen o. Yr hediad gan Capo. Dyma Jensen. Ceisio ei chrymanu i mewn. Ond Wayne Hennessy yn gweld ti'n dod ac ar yr ail gynnig yn diogelu'r bêl. Ampadu at Harry Wilson, Wilson, Brennan Johnson, mewn i'r cwrt, disgyn i Gareth Bale! Ond mae'n gic o'r smotyn! O, oh, gic o'r smotyn, o'n i'n teimlo fel oedd y bêl yn yr awyr bod o wedi mynd drwyddo fo. 38 o goliau dros Gymru. Gareth Bale yn gwneud ti'n 39! Mae o wedi llwyddo! Mae Cymru'n gyfartal! A rwan, mae'n rhaid i ni ddysgu'r gwersi o'r hyn ddigwyddodd yng Nghaerdydd. Be sgyn Louis van Gaal i ddeud tybed? Rwan ta, mae eisiau bod yn ofalus. O! Mae di digwydd eto! Chredwch chi byth! Chredwch chi byth! Mae'r Iseldiroedd